Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Oyakayai adonda lagira layioi lemua babar mang'ariri enadumunye. Oh, haleluya. Ore taa nkarna ainei naaji Baraka mwana wa Nuru, kaing'ua ele osho le Selela, neeku kagira aomon intae Irmaasai pookin loonkopikopik pokira ong'uan enkop naa tenkaraki esiai nagira aata tedukuya ai e uzinduzi agira aizindua album ai edukuya tele osho le Selela. Neeku kagira aikaribisha iltung'anak pookin laabana lainining'ito tiatua ena channel Maasai Channel, agira aikaribisha intae tiatua ilo sirua lolo aasai toontarikini 26 olapa le ile olari la 2025. Neeku kagira aikaribisha intae pookin lekigirara ainining tiatua ena channel, agira aikaribisha intae atua ilo sirua sapuk olo alo aasai tina olong entarikini 26. Neeku agira aikaribisha intae pookin tenebo olaranyak, aikaribishita iltung'anak pookin. Ketii ina olong esiai sapuk oleng amu kipuo aata ilomon oopaasha oing'ua nkuapi napaasha. Neeku kagira aikaribisha intae pookin pee kiponu aaponu aitalang tena siai ekisiayiare. Amen. Airorokita ntae pookin tenkarna e Yesu, kaipotito enkarna ajo Diana Molel. Agira aitomon intae osirua oasa te Selela, te uwanja wa Selela, oltung'ani lenkai olaranyani oji Baraka. Agira aitomon intae pookin ilo sirua lenye, jamani karibuni pookin ootum aisapoti olalashe lang amu olaranyani. Ogira arany nyimbo za Injili, aranyaki Enkai. Karibuni sana ootum aisapoti olalashe lang Baraka, Selela, uwanja wa Selela. Karibuni pookin Selela, ukiwa Kigongoni pale Lorwaka direct mpaka Selela. Utapata mawasiliano ya Baraka meke yao. Na kama unatokea sehemu mbalimbali mtaweza tu mkaelekezwa. Jamani karibuni kiare nchibayo lengi ngiri karibisha ndai losirua. Osirua sapuk oleng. Asanteni sana. Mimi naitwa MC Daudi Liza, natokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha. Tuko hapa kwa ajili ya tangazo la tukio la uzinduzi wa album mpya ya ndugu yetu Baraka ambaye atafanya tarehe 26 mwezi wa 6 2025 katika eneo hili la Selela. Kwa hiyo anawakaribisha watu wote, anawakaribisha marafiki zake, wageni wote ambao amewaalika kwa ajili ya tukio lake. Tunajua ni tukio la kipekee, itaenda kuwa ni tukio la kihistoria kabisa katika eneo hili la Selela. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, mimi kwa wale anayenifahamu mimi ni MC Daudi Liza au Kindi Mareje Nkifaru au MC Daudi Liza anatokea Kilimanjaro. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, usikose, ni tukio kubwa la rafiki yetu Baraka. Kwa hiyo unaweza ukafika siku hiyo kwa yeyote ambaye anahitaji kuja kumsupport. Asanteni sana, barikiwe. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.